marhite-hite goar ni de bata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ay ibana hapatean jala parmulaan ni nasa na adong. Natamado ibana di natinogihon na torop anak tuha sangapon padenggaton sun induk ni hanguluan na sida. Marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale aman amin na di banua gijang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegaya kaulaon ni si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite to dim na badiay. Asa unang tarpo dom hami di bagasan dosa. Alay asa mo na kami saat ro di ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Pay masahat hami Tuhan nguluan na sora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu marete mahita. Tangiho kamu mapatik ni debata imapatik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi gana ommu jaladang jadi sumanommu. Manang ahana di banua gicang dohot na di banua tongaon. Ro dinasa di bagasan aek na di toru ni tano. Yang gotungga besi sobaun manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaun manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siya ni. Jaladang jadi uluan begu manang ulpahan ni hada taun. Jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Ido sahatna. Atong rap mangido gogo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Say pargogoi mahami. Mangulahon na hobar tu patik ni. Amen. Marede mahita. Yesus
tima dosata tu debata martangiang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalana badia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom, huilala hami riko doa sini roham disaluhut hami halak na pardosa. Alani dombain nahu paserep pami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot tami, tung na jojot do hami manimbil sianaka dalam muna badia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halo mohon roham hamatea niaka pardosa, alay hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panindangion, dohot hagogoon ni tod di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di gowar munabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Molotung adong manang isi namar dosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Hudul mahamul maride mahita.
Tatangi hommaha tani debata turpuk epistel di minggu sadarion tersurat di 2 Korin bindu tolu ayat 12 saat rodi bindu 4 ayat 2 tajahama margati sorin marhiras ni rohasi tutu dohami atong mangasahon pikirimon nasai balga alai gabe takang do rohana sida airo disadari ontong do tartutup perjanjian lama jupa dijahai lauso diukap dope ala holan di bagasan Kristus di pasohoti alai disimulak rohana sida mandapotot Tuhani buaton nama pakukupii alai anggohita saluhutna akan nasinondangan ni hasangapon ni Tuhani sohukup bohita pabon nama hita gabe tudos turupana mandapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhan ni todii sadok hutulakok kami do akan abuni aka sihailah honoton aidang marakal hami jaladang marlaku baik kami hatani debata hasit tonganido hu papatar hami gabe jongjong hami tadau ni rohani saluhut na jolma diadopan ni debata ido yanggo sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala naompeopsa amin. Mari demahita.
saha tindakon maha porseotai songon nahi na tindakon ni dong atas saha porseon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siya to di parbadia adorang suhabubuan ido tuhatana tumawon na bernit di panguhuman ni silatus na mati tarpacal do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dung tanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isi maibana pai mamulak sogo tu tanomon manguhumi halak na mangulu dohot na mate hau porsea di todi parbadia jaladong sadahuria na badia huria atau paniala Kristen akan abadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu dosogot daging halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Tatangihom mapamujion tu debata marhite ina selasa diuduti paduan suara Mazmur.
Tabege matiting namasa di huriata di minggu sadarion. Selamat datang jala selamat beribadah mah pinasaha tu sude ruas di HKBP Sopo Surung nang sude songoni akatamu naro di mingguta sadarion. Sonari tabege ma titing nama ragam namasa di huriata HKBP Sopo Surung Minggu 2 Maret 2025 Minggu Estomihi nomor 8 Saihoma Gabe Partano Batuaku doho topik di mingguta papatarhon sondang di hamulau ni Jahoba menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Jalan nama kobasi hita di mingguta sadarion ima amang pendeta Marganda Lubis STH Magister Ilmu Komunikasi ima amang preses HKBP Distrik Sapulsada Toba Sudutan. Napa duahon pertangyangan week di hari Kamis 6 Maret 2025 masuk pukul 10 sia 30 di Patupa Huriata do pertangyangan napa jolo week sada dohot 2 ima di bagas keluarga amang Asiahan inangi boru nenggolan alamat dasida di Gang Sitolopan simpang sebelum bypass Longat. Napa duahon week tolu dohot 4 ima di bagas di keluarga amang J Bakara inangi boru damanik beralamat di bagas huta do mutusi pinangi dohon matu hita salut ruas ni huria asara pria hita madohoti ulau ni napa teluhon pertangyangan remaja napa sebulung dohot anak kos di hari Jumat 7 Maret 2025 masuk pukul 10 sia 30 maringanan di Garjata di Patupa Huriata do pertangyangan remaja napa sebulung dohot anak kos do mutusi tasosoi maganop yanakon ni huriata asaria lau madohoti ulau ni na paupaton pangojak konon dohot paborhaton pandita resot hobarto surat keputusan SK mutasi narosian kantor pusat HKBP mutasi ma amang pendeta Jans Pandapotan Siagian gabe sekretaris kantor biro personalia HKBP do mutusi di minggu sadarion 2 Maret 2025 di parmingguan sesi napa duahon di Patupa Huriata do acara paborhaton amang pendeta Jans Pandapotan Siagian dohot mangojakon inang pendeta Rini Boru Hutajulu narosian HKBP Resort Agape Natar Distrik 32 Lampung laos tapatupa do papungu hamalation tunasida tadalas ni rohata di akaulaun pakobasan nasida nasalaun di Huriata di Patupa mai dung acara serah terima na palimahon serah terima jabatan pendeta HKBP Resort Sopo Surung di hari Minggu sadarion 2 Maret 2025 mamuka pukul sia 30 maringanan di konsistori gereja di Patupa do serah terima jabatan pendeta HKBP Resort Sopo Surung sian pendeta Jans Pandapotan Siagian tu inang pendeta Rini Boru Hutajulu niluhon ni amang preses HKBP Distrik Sapulsada Toba Sudutan amang pendeta Marganda Lubis na paunopon na sorang nah di hari Selasa saplalu Februari 2025 nunga di basa-basahon tuhata sada dak danak bawa di keluarga amang amani huruk inangi boru damanik hipas do dak danaki songoninang natorasna na papituhon pamasu-masuon pabagason titing paduahon na yang majalo pamasu-masuon pabagason ma Daniel Hutabarat anaknya mata sahata Hutabarat nahinan tubuh ni inata derima boru samosir nahinan sian huta sosunggulon ruas ni huria hakai sosunggulon resort tarutung timur 2 pangaribuan dohot orwana Natalia Ronauli Pakpahan boru niamata amang marwasi Pakpahan nahinan tubuh ni nata inang Nurtialam hasiholan boru nabi tupulu sian huta sosor bakudu ruas ni huria HKBP Sopo Surung Resort Sopo Surung Distrik Sapulsada Toba Sudutan saka pamasu-masuon ima di Patupa di Hakai Sosunggulon hari Kamis 6 Maret 2025 masuk pukul 10 napawaluhon sumbangan material bangunan pinabotohon ma tuhita saluhut ruas ni huriata dinatongon mardalan pengecetan eksterior gerejata dungi mangihut maanon tu pengecetan interior ni garejata domutusi pinangidohon ma haradion ni ruas ni huria lao manupahi ulau ni marhite napasahat sumbangan berupa material cat eksterior doho interior
godang nibahan nariko si pakyon boy mataida di kertas acara manang di soft-file nong dibagihon dihita sa luhutna. Songoni nang pengumpulan sumbangan daun jendela nunga si be boy mataida na pasahaton ima di halaman 5 lembar kertas acara tak. Napasiahon akapakoblasyon ni Huria di bagasan sa minggon boy mataida di kertas acara nawa pasapuluhon daftar ruas ni Huria na marulang tahun hatutubu dohot parulang tahun pardongan saripeon boy mataida di kertas acara nang di slide ta hata ni debata tu ruas ni Huria na marulang tahun di bagasan sa minggon ima sai di lehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakami sian pesalmen 20 ayat 4. Topik ni mingguta, topik doa di mingguta ima napas pulsadahon boy mata taida di kertas acara, laporan keuangan boy mata taida di kertas acara, songonima titing barita masa dihita, muliate ma di pasahat huriata tu saluhut ruas ni huria na pasahaton pelean gugu taun dohot hamalateon senggiat ma ditabai debata pasu-pasuna dihita moloadong nahurang lobi di panuraton goar dohot jumlah parhepengon boy matapakas tapatakas laupadinggaton tuminggu nanengro mulate ma dihita saluna marsanga ma debatata amin. Tatangi homma pamojion tu debata marhite kor ama diuduti kor ina eksaudi.
pasahat mapiliata tu debata marede mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mengeramuti yak ate-ate, dohot pikiran munabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam.
Dihita donga saha porsiaun ama nami na nami maradu sude kadongan na posobulung yanakon nami tutu on ma ubas na parjulo di hami laho makobasi parminggota di bagasan minggu sadarion alani takas do iko pataluhon nami diri nami ala adong do hata namadok jana tinitip sanggar ubay kuruhuruan jolo sinukun marga asa binoto partuturan akadamang dainang nunga di patubegehon amat tasituat tanakin marititik tingya hami padita marganda lubis nagami pareses di distrik sa pusada to bahasu pitanon laho manurus sunulaw ni amat tapat dita sami siahaan sedona sidara marminggu dohot tita hobar tuak ka partikiani marhusordo di tonga-tongannya ka parhobas di HKBP yainata pardijabu buru nirajai buru silalahi rak dodohot tita nang di somar minggu tulu madak dana di basa-basa tu hatta tu hami dua bawa sada buru dua mana dohot tita di son jala sada tinggal la mangulan nasida di Samarinda alasian HKBP Resort Sentosa Samarinda do huriah haborhatan nami lahu makubasi di distrik taun inata natumu bohok kami buru silaban jala simatua nami buru sitorus songonima partinadan nami tu hita saluhuna anggia pajupak kita di tonga-tongan nyakka ulau di tonga-tongan ni distrik taun bui mahita marsi Karya muse alan huta bihami mahita di bagasan holong catuat tai horas madihita akadamang dainang sadarion naing arahonon ni barita nauli mahita laho patuduhon papatarhon sodang ni hamuliaun ni Jahoba menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan borhak maisian barita naulina tersurat di 2 Musa biddu 34 ayat 20 sia rudi ayat 35 hujahama di tonga-tongata songonon ma di dok hatana jadi dinatuati Musa sia dolok Sinai huhut patiup-tiup na 2 lei panidangion di bagasan tanganna dinatuati ibana sia dolohi alai dang diboto Musa naung marsinod dang sisik ni buhinai ala naung makatai ibana dohot Jahoba jadi dibereng Aaron dohot sudi hala Israel ma Musa hape idama nunga marsinod dang sisik ni buhina gabi mabiar nasida roju monok tu ibana jadi dijau Musa manasida gabi mulak nasida tu ibana Aaron dohot sude iduk niluhutani laos makatai mamusa dohot nasida jadi dung songoni ro maju monok sude hala Israel gabe dipatolhas Musa matu nasida sude hata na pinabuan ni Jahoba tu ibana di dolok Sinai jadi dung tolhas hatai di hatahon Musa ma tu nasida dibahen masada pakukupi tubuhina alai molo masuk Musa muse tu adopan ni Jahoba naing makatai dohot ibana di pasisi ma pakukupi pai maruar ibana muse jadi dung ruar ibana di hatahon matuhala Israel hata natinonahon tu ibana jadi di ida hala Israel ma bohi ni Musa pola marsinod dang sisik ni bohi ni Musa gabe di pasuang Musa ma pakukupi itu bohina pai masuk ibana muse makatai dohot Jahoba disido yanggo sahatna kadamang dainang sadarion di guari domingguta estomihi minggu estomihi na marlapatan saihoma gabe partanobatoan dia benteng pertahanan kadamang dainang sudido hita memiliki benteng pertahanan secara hadirion di bagasan dagik tahun asa unang murah masuk tirus unang murah masuk akasahit totu iko patu paut tadui akadia na bumi baik kita hipas
sehat, kuat. Ba ikonadong ma atong selera makan. Na pardumot tu selera makan ba akainat ta matasukun akay nang. Sungod dia ma asabuy selera mangan nakamat ta di jabu. Alay dangholan tabu ni lopan. Alay doikon tabu ni parrohaon. Tung tabu piyak kami nuni si panganon. Alay moloso di bagasak kolong doi di patupa. Gabidak tabui. Idok kay nang. Amen. Ito. Jadi mulo mangalop pamok kay nang ikon marhite cinta matong holong. Tung dia pe rupani bahan-bahan ni alay gabi tabudui mulo mardong atok kolong di pasahat tuakka na mangaton. Tutu marhite minggu sadarion asa debata benteng pertahanan. Namar lapatad dui unang murahi ta digugay dipalidak-lidak akka namasa di Portibion mabay kita maddaw sumurut siya debata parjulo didok asa solhot tu ibana gudang dora akka arahan barita nauli naung majohita asa ganup tiki ganup diinganan takasita marsaur do debata marhite doa pribadi doa manang pertangyangon ni rumah tangga dohot akaulaw ni huria na pasolhotton hita tu debata asa disima jupak kita tutu bohado hita menikmati marsaulihon hamuliaon ni debata songon topik minggu sadarion papatarhon sodang ni hamuliaon ni Jahoba. Akadamang dainang konsep perjanjian lama bahwa kemuliaan Tuhan atau didok di hata aslina kapot Jahwe jelas dui jelatakas dui di secara detail di patolhas asa kehadiran ni debata ikut serta dui dohot hamuliaun asa mulhala Israel na julu laho pajupang dohot debata dang rupani asa pitor songoni daun alai di haproseai dia dipahami bahwa Tuhan itu adalah maha perkasa dan transenden jauh dang bui jolma pajupang dohot debata aduk bui jalang dangadong nasanggup mendekat kepada Tuhan. Alang itu saya kunadong do media. Boydoi marhite api obun do ronggur ido dipahami. Asa songonido natakas tajaha jala taboto di perjupangan ni si Musa doh debata. Bahkan tiki gabe hatoban nasida di Mesir. Musa berjumpa dengan Tuhan lewat api di semak duri. Songonima selanjutnya lumobi di turpuhon asa pajupang si Musa doh debata di Dolok Sinai. Peristiwa di Dolok Sinai sasitongna sadario turpuhon nunga padua halihon si Musa turun sia Dolok Sinai. Na parjulo takas do pajupang si Musa do debata majalo hukum Taurat manang aturan di bangso Israel. Jalan apa dua hon maun akadamang dainang molo digwari dua batule
Na tiniop ni bana nakidung mijuribana sian dolok Sinai. Ima laho patuduhon aturan ni debata, hukum ilahi. Ima laho mendasari ngulu ni nasida. Songon bangso na pinapulik ni debata. Dan itu juga menjadi anugerah Allah bagi umatnya. Hukum ilahi na pabotohon nasida berbeda dengan dunia ini. Mulut apa bagasi dia kaparsiajaran ni par guru malua tutu gudang do naneng dohonon na disi 10 hukum Taurat. Na parjolo tu paupaton nama pardomuan tu hubungan parsauran ni jolma do debata. Jala na palimahu tu pasapuluhon parsauran ni jolma dohot sesamanya. Totu hukum ilahi ini bukan serta-merta hanya sebagai aturan sabing. Alai laho pasol hoton jolmai tu lomoni rohani debata nagabe alatnya menyatakan kemuliaannya. Hamuliaun ni debata. Akamanginang di dokter pohon nakinin Musa tidak sadar kalau wajahnya marsinodang. Aharunan dohonon na disi damang dainang. Perjumpaan dengan Tuhan di bagasan rohana solhot na takas tentu akan membawa perubahan di hadirion ni sasahalak. Gabi jauh-jauh do hita gabi pengalaman saat kita berjumpa dengan Tuhan. Apakah ada perubahan dalam hidup kita? Adong do haibaruni di hita, adong do hamubauni di hita. Ayaton paingotok kita bahwa seseorang yang bertemu dengan Tuhan wajahnya marsinodang bersinar reina. Itu juga menyangkut tentang hadirionnya kena prosea di bagasan ngolu parsauran na dohok debata. Secara pribadi dia katangiang, secara rumah tanggana keluarga dia kapartangiangonna. Ro di tonga-tonga ni secara kolektif dia kaparsobaun peribadatan. Asa perjumpaan dengan Tuhan membawa kita kepada sebuah pengakuan bahwa Allah dekat dengan kita. Amanginang secara liturgi HKBP dimulai do ibadah tahun marhite-hite goar di debata ama anak dohot to di perbadia. Nata akui di bahwa kehadiran Allah di tonga-tongan ni parmingguot tai, parsobbaut tai adalah menyatakan kemuliaannya bagi kita. Hamuliau ni debata maringan di tonga-tongan ni parmingguot tai. Ido bahen ganup hita harus menyadari siapakah kita di hadirat Tuhan. Ikon pulik do bainota partikiani saliling sajam manang sada satonga jam melatih diri bagaimana kita hadir di hadirat Tuhan yang maha mulia itu. Hidup bahen sasitong nakadamang dainang ba marsobba tu debata ikon takas dohita patuduhon hahomion ni rohata dang mapparbiatong. Ay sa do jupak kita dagik tado di bagas gereja ala yang go pikirata midangidang apalagi nakim moloso takas
dijabu di kuci. Buhado tutu ikuci do nakin kamari. Buhado tutu mati do nakin kompori di pain. Buhado. Saya midang-idang mapikirat tay. Sehingga ketika kita mau berjumpa dengan Tuhan, ikut takas tapauli dirita, tahobasi dirita. Ido mangarahok kita tusada pangatusion. Ketika kita berjumpa dalam ibadah-ibadah kepada Tuhan, tentu bamula mahita tok siap parmingguoni minar bercahaya. Bauna ngatok sebalikna, rohita sajabu ngasada kerut haduk warna satabi. Mulak sa parmingguoni tabba dua nai. Aladang pajupak kita dohot Tuhan. Damang dainang disungguli diarahon turpuhod dohita. Memang ketika Musa turun menghadap aka bangsoi, macai terhalomong, bahkan adong nama biar marnida bohi ni si Musa. Aharun nang dohonon na di sidamang dainang. Bahwa tak seorang pun yang mampu melihat wajah Tuhan. Sekalipun lewat Musa tadi bersinodang, tentu neneng dohonod disi adong pangabati ni jolmai marnida sodang ni Tuhan. Ima akaharotakon, ima akadusa. Ale tahaprosyaidoy ketika Musa marnida bangsoi tarhalomong gabesona sida Musa menyapa. Di jauh si Aaron doa para tua-tua pajonok kamu matuson. Adalah menjadi sukacita, anugerah na pinasaha ni debata. Di perjupangan ni na prosea do debata bukan karena kemauan, bukan karena keinginan kita. Alai jauh-jauh ni debatado tu hitaganu pribadi asa romar sobat tu ibana. Hidang alani lomot taro tu bagas joroon. Alai lomo ni rohani Tuhan itu. Jauh-jauh marminggu unang holan sian hadiriota. Alai sian Tuhan itu. Ido bahen di parminggoni hasangapon ni Tuhan itu naubalga. Unang hasangapon ni jolpa. Ay marluban waing jol mau mangalului hasangapon. Baik itu ngatongan ibadah. Korni semenau jago. Pahian ni semenau bagak. Penampilan din seba nemuli. Itu adalah ciri-ciri bagaimana kita bisa dipuji orang. Denggad do dipuji, denggak. Rekok do hita. Alai naumarga ima ikut debatado si pujion. Asa Musa maju akan tua-tua. Asa pajonok kod diri. Sekalipun ikut bainon nama pakukupin nakinin di hati Indonesia selubung. Amanginang songoni manakim pigahali di ayati duk songoni masuk mamuse paju pangdo debata dibuka ma pakukupi. Ope memiliki pemahaman dan pengertian bahwa salilingon songoni mana masa di padan narubii adong hire-hire pangolati di bagas joroi alai di bagasan Yesus Kristus bahwa pangolati
manang selubung itu telah dibuka. Yesus do hapataran ni hamulau ni debata di portibion. Asa jupang haproseaun dohot pakirimon. Asa halak Kristen na targoar si huton Kristus. Naumian ni bana di bagasan debata. Jala sodang hamuliaun di bagasan diri niya kana prosea. Ikot takasi papataronna, marhite ngoluna, marhite ulauna, marhite kaparangina. Isro mabaik kita laho patupahuni, hobar tuminggu sadarion, Tuhan adalah gunung batu pertahanan kita. Ima hatana, todina, naboy takas mangula di bagasak kita. Gabe dimampukan menyatakan sinar kemuliaan Tuhan. Songon hatanya detayate bersinar. Songo dia ma ngulni jolma namar sinodang di bait Tuhani. Totu imangulu na patuduhon hasangapon ni debata. Di persauran na dang gabe si hataun. Alai mabuat jolma lam jonok tu debata. Akadamang dainang tarjodo hita halak Kristen lumubi warga HKBP. Dalam konteks ngulu di huta balige sekitarna. Sebulan manang 2 bulan hampir lebih dupe hami makobasi di distrik Taun. Totu berbagai dinamika kehidupan masyarakat baik akayana kota namar sekolah aka hita namarulaun di berbagai profesi. Keterpanggilan kita sebagai warga HKBP adalah terutama di naung diputuson orientasi pelayanan kita transformasi. Mengarahkan kita kepada hidup zaman yang sudah banyak kemajuan. Gereja harus bertransformasi di dalam terang Injil Tuhan. Laho patuduhan paradigma kehidupan kita sebagai warga jemaat na terus ditopang dengan Injil. Gabe marsinodang Tuhani marhite huriana HKBP, marhite jemaat HKBP. Udah hamid macam gudang ke gereja-gereja beraliran karismatik nomor tubuan di hutat tahun. Buah sabui terjadi, totu gudang sialana. Boy datong, dangadong behamuliau ni debata dia kapar saurani, gabelau tu na asing. Boy datong, alanya kapangalahon niya kadeba do nga parhalado. Bodotong deba diaka ulaw ni deba punga-punga kori dolan na asing. Berbagai dalih, berbagai akal latar belakang. Alay na nang dohonon akamanginang warga HKBP akan tetap menyatakan kemuliaan Tuhan. Sodang hamuliaon na marhitenguluna na takas marsaurdo debata marhite-hite parminggon na marhite-hite partangyangon na, marhite-hite hatani debata na jinalona, gabi tadap ibana patuduhon bahwa dia adalah sisean. Ibana makatahon hata na dinggan natikos. Lumubi diharapon HKBP itu bahwa Batak, terutama Tano Batak, jauh dari narkoba dan kehidupan penyakit sosial. Bohado hita makanguluhon ya manginang
Parjulu estomihi, Tuhan menjadi benteng atau gunung pertahanan kita. Tahobasi makana kotai unang tarilaela tuaka ulaun hahulumuni. Tahobasi marumah tanggapta mian di bagasan sodang hamuliau ni debata. Ido sasitongna. Jalana parpudi ala sadarion paburhatot tama paditata. Naung kurang lebih 2 tahun makobasi. Dengan berbagai upaya marhiti tohonan nasongot padita. Sekaligus uluan lau mangamudihon resoton secara khusus sabunganon di berbagai pelayanan baik rohani maupun fisik di pembangunan. Akadamang dainang pasu-pasu do haroron yak kana posona tuhuriana. Amin. Boydo masa lungun ni roha diakka perpisahan. Buah saateh torpida boydo iya dok suku-sukun. Hapinian energik dope dok lan asi. Aleng go di HKBP nunga bagian niak kaulau nami akka parhobas asam nunga tikinai kopida royo eskamutasi borhak mai songoni mananaing paburhatot tasadarion paditata paditajan siagian. Manang dia nang dihobasin nasida di berbagai pelayanan baik pamaritaun barita nauli secara rohani dohot diakka pembangunan nadison martua ma huriat tahun martua ma resoton tapabor hak mana sida di bagasan holong nasihat Tuhani jala niudutan ni padita tamayan non padita rini boruhuta judu berkesinambungan do pakobasyun ni debata marhiti akana posona di tonga-tonga ni huriai takas ma huriat tahun lahu menyambut nasida. Dalam marhite nasida toktong mapatar hamuliaun ni debata. Di pakobasyon na di pelayanan-pelayanan baik diaka kategorial ro diaka pembangunan fisik. Jala ima harapan dohot ulauta ganup tiki di ganup inganan hobas mahita patuduhon papatarhon sodang ni hamuliaw ni Jehovah gabe song ni Jesus mato kasisyanna manang dia na pinangido ni rohamu na bahenon ni halak tuhamu baik kamu ma sumuni patarma holong ni rohani Tuhani dihita sodang nai tuhu maliak kita gabe torop jolma naro prosea tu debata Tuhan memberkati amin. Di homa hamuliaun hasangapon Tuhan nami naung paluasok kami marsobah di parmingguan nami sadarion di johodo hami sian akka ganup inganan nami sian ganup akka pakilalaan nami ro pasangapok marhite parmingguan nami alani jalo manasa sobba edde pujian bahkan kapilian nami di hadapanmu gabe wap nahucus gabe pasu-pasu nang las ni roha di hami hamuliaw na sangapon diho nunga pinaborha ni barita nauli hami asa tok kami papatarhon hamuliaunmu di tonga-tongan ni ngudu nami si ganupari di dia pehami mula-ulaun jala di bagasan huasun itu di imahami laho papatarhon sodang hamuliaun mi asa manani dia pehami mangula-ulaun gabe pasu-pasu haroronami tuhumaliang nami bi Tuhan siatongan ni parmingguan sadarion hobartu topik ni tangiang ni huriam pasahat tami matuhoaka ruas ni huriam natongon di bagasa persahiton doho di bagasan pemulihan alani Roma homanopot nasida mardongaton huasun itu di porbadia mangapehot tangamun nasun
marhuasoi margugui hon nasida pamalupon kasahik nasida pasahat tami matuho amanami alboin siahaan na sedang di bagasan pemulihan. Inanami Nyonya Sirait berumar paung opu epan na sedang opnami di rumah sakit di Medan. Ali Tuhan pargugoy ma amado inanamion laho majalo hamalumon nasyako. Pasu-pasu nasa perawatan na jinalo nasida marhite medis dohot keluarga pe. Suang-songoni makaruas ni huriam na mangaluliak ka perkarijuan na. Tuhan patuduhon mahobar tuak tingkat pendidikan nabi jala dapok nak kaulaun marsaulihon nak kadinggan di basam anggia boy nasida sonang mangan jala marhaguguon di ngoluna siganupari. Lumobi matuak karuas ni huriam nawasan di hagabion diaka rumah tangga na masihol diaka poparan. O Tuhan pasu-pasu manasida di persaripion nabi jala jupang las niroha di nasida marhite leonon muaka poparan di nasida ditiki halehetan nabi. Suang-suang ni matuhanu pasahat tami pamareta nami di Kabupaten Tobaon. Saya homa nama masu-masu lumobi di nautakas nasida dilantik gabe pemerintahan baru laho makobasi ulaun nasida di Kabupaten Tobaon. Pasu-pasu manasida gabe uluan nami papatarhon hamuliaonmu di tonga-tonga di Kabupaten Tobaon. Jala marhite nasida Tuhan tari parmadami dohot sonang niroha di sudi masyarakat na mian di Kabupaten Tobaon. Sudi tahena berkaitan dohot pemerintahan nami termasuk media kependidikan persekolahan saya homa Tuhan na mamasu-masu sudi nasida na berprofesi song pangajari aka guru-guru takas malehot tu nasida Tuhan bisuk dohot hapistaran papatarhon aka naulina denggan lahu mamajuhon aka yanakon nami aka persikola sian tingkat TK, SD, SMP, SMA gabi jolma na pistar na pinasupasum marhiti aka guru-guru gabi taruli aka hamajuon aka yanakon nami. Suang-songonima marhiti-hiti aka keadilan hadameon dohot aka keutuhan ciptaan di tonga-tonga ni luaton mian maho Tuhan mamakulingi aka namarhuaso ang dia tarida tutu aka keadilan hadameon dohot keutuhan ciptaan di tonga-tonga ni luat nami di Kabupaten Tobaon. Secara khusus sama Tuhan di proses pembangunan ni Bagas Joroon dia ka renovasina. Romahu Tuhan mamakulingi aka ruas ni huriam lumobi di naung jinuhon ni tikting ni huriam sadarion. Asa say takas may mian di rohanami be jala olo pasahaton na umarga di tonga-tonga ni huriamon. Lahu melanjutkan aka pembangunan ni Bagas Joromon. Jala idun na hisiholan ni roham Tuhan sudi aka ruas ni huriam marluba patupahon na muli di tonga-tonga ni Bagas Jorom. Pasu-pasu ma aka ulaun nami be na sinuan nami na pinahan rodiak ka berbagai profesi na dong di ruas ni huriamon. Gabi madalan na sida Tuhan lau pasangapok ko marhite-hite nguluna si ganupari nang lumob di tonga-tonga ni Bagas Jorom. Anggiat lam tabba las ni roha nyak karuas ni huriam nang parhalado laho patupahon parsobaon di tonga-tonga ni huriamon. Ali Tuhan nami saha di homa nang ulaw nami sa darion di napaborhaton doh mangujakkon na posom gabi uluan di resoton homa na mamasu-masu. Hobasi ma saluh na Tuhan lumobi naung ni hobasan ni naposom paldita
jan siagian saliling 2 tahun hurang lubi makubasi di resoton gabe pasu-pasu me di sadok huriam nadong di sopo surungon jala lam takas mei hudutan ni naposom paditanami paditarini huta julu lam tabama bilangan nyaka ruas ni huriam na ro marminggu marhiti-hiti kapakubasun na sida to katik kinaneng roon asima roham Tuhan saha di homang lunami nang sadariope rap dohoto mahami di sudiak kaulaun nami marsangak mahu Tuhan di bagasan Yesus Kristus jalo jala tangion mahami martangi yang tuho amin. Tapasat mapileta tu debata marende mahita.
Pesahat mahita patupahon acara paborhatod dohot mangujakon uluan ni Huriata dari Soton. Alanita parade maedeta nomor 730 ayat sada. Kadongan sahuria di HKBP Resort Soposurungon. Sadarion paborhatot tama amat tapadita jans pandapotan siagian Emfil. Dohot keluarga tuinganan pokobasyon nanay baru gabe sekretaris biro personalia. Mangihut aturan dohot peraturan dohot surat keputusan ni pimpinan HKBP. Alanita bigi majolo surat keputusan ketetapan taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 02 garing PDT garing SK garing 01 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonalian HKBP tahun 2023 dan PPKU tahun 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan dua, memutuskan menetapkan nama Pendeta Jans Pandapotan Siagian Empil NIP 201606 garing 1 garing 17011992 garing 033, tanggal lahir 17 Januari 1992. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Soposurung Distrik 11 Toba Sundutan, terhitung mulai tanggal 15 Januari 2025 menjadi Sekretaris Biro Personalia HKBP. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakoni HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Pareses HKBP Distrik 11 Toba Sundutan, Parlado HKBP Soposurung, BPSK HKBP, pertinggal untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 3 Januari 2025. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, tertanda tangan dan distempel. Hamu padita nami padita Jans Pandapotan Siagian. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP taringot tu hamu. Au pareses HKBP Distrik 10 Toba Hasudutan paborhatok kamu mangula-ulau na dipasahat ni debata tu hamu. Di bagasan goar ni debata ama anak dohotod di Parbadia. Sai di pasu-pasu di Batama sude ulau muna na sai launon di HKBP Resort Soposurungon bahen sangap di goarna. Amin martangyang mahita.
Ale Jehovah amanami marhiti Tuhan Yesus si palua hami. Mauliate marohan nami Tuho. Pujion nami maguarmu na pabakiton. Doho na marsuru na posom. Marhobas jala na toktong madongani. Padalanan ni ngulu nami. Songoni nang di padalanan ni huriam. Pasu-pasu jala pargugoy padita namion. Lahu makubasi di inganan na baru. Pasu-pasu manang sude na niulana. Rapdohot parhalado na sa launon di HKBP Resort Soposurungon. Songoninang diak karuas ni huriam na tinadikon na sida asalampita barita nauli di tonga-tonga ni Portibion. Amin. Marid de Mahita nomor 157. Kadongan sahuria di HKBP Resort Soposurungon. Sadarion ujak konon ma inatta paddita rini hutajulu STH gabi paddita HKBP Resort Soposurung mangihutton aturan dohot peraturan dohot surat keputusan ni pimpinan HKBP. Alan ita bigi majolo surat keputusan ketetapan taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 03 garing PDT garing SK garing 01 garing 2025. Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersaudaraan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Rini Hutajulu Sarjana Teologi NIP 201005 garing 1 garing 08061984 garing 040. Lahir 8 Juni 1981. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Agape Natar Distrik 32 Lampung. Terhitung mulai 15 Januari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Soposurung Distrik 11 Toba Hasundutan dengan ketentuan menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi pola tohonan. B. Menerima bala jopokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balaan jopokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan distrik, resort maupun huria. E. Apabila terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinen HKBP, Kepala Departemen Marturi HKBP,
Kepala Departemen Diakoni HKBP, Biro Personal HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Pareses HKBP Distrik 32 Lampung, Perladu HKBP Resort Agape Natar, Pareses HKBP Distrik 11 Toba Sundutan, Perladu HKBP Soposurung, BPSK HKBP bertinggal untuk dimaklumi. Ditetapkan di Raja Tarutung pada tanggal 3 Januari 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST tertanda tangan dan distempel. Saunari tabigima taringut tu ulau ni Padita Resort hobar tu aturan dohot peraturan HKBP. Ulau ni Padita Resort na parjolo si pasatoni Padita Resort do laporan na tarsurat tu pareses na umotik na 2 hari di bagasan sataun. Laporani makakam hamajuan pakobasio jakahuria ulau resort pelihat tu hatopan penilaian tu parladu nagoktiki penilaian tu calon parladu nagoktiki dot akan perlu potoon di pareses taringot tu huria dot parladu nadong di resoti tembusani laporani tembusan di laporani di pasatu uluan ni HKBP napa 2 tahun jaka kem ulaun di Padita Resort do marsagi ulaun tu parladu nagoktiki Hopar tu tahunana dot aturan dot peraturan HKBP dot program kerja resort. B. Macalo laporan pangulaun sian perlado nagoktiki namotikna 2 hari setahun. Ima di bulan Januari dot bulan Juli. C. Mengevaluasi ulaun di perlado nagoktiki jala pasaton hasil evaluasi tu pareses asa di pasat tu porus HKBP sehali setahun. D. Mangaleon ulaun tu calon pangulan nagoktiki hobar tu natar surat penugasan sian kantor pusat dot pedoman personal ya HKBP. E. Mengevaluasi ulaun calon perlalu nagoktiki jala pasahaton hasil evaluasi tu pareses asa di pasat tu eporus HKBP. F. Manakasi hatawan ni parguru makatidakon haporsiaon nyurupan ni parlado tohonan. G. Manguluon manang mangaturan akapar halado pertohonan manguluon sermoni guru sekolah minggu dot pendamping bajar-bajar. Napatuluon macalo laporan pangulaon ni aka ulaon ni huria marsada-sada na umotikna sehali 6 bulan ima di bulan Januari do di bulan Juli. Napapaton rapon paralel resort manusun jadwal rapot do jadwal pamaresoon parhepengon tu aka huria na palimaon molotar sabat terus Padita Resort pareses mana mangulon ulaon di Padita Resoti di resoti pai maadong ditotopon eporus na Padita Resort ne baru Hamu Padita nami Padita Rini Hutajulu sarjana teologi nunga dibagi hamu ulaun ni Padita Resort hobar tu aturan do peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan atong namanukun maaw nuaing tuhamu di jolo ni Tuhan Yesus Raja ni Huria jalan napuna huriai doh di jolo ni kadongan na pungudison naulu do hamu mamilihod dirimuna mangaradoti ulauni hobar tu aturan do peraturan ni HKBP naung binegemuna marhite-hite goarni de bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia ahu pareses HKBP distrik 10 dato bahasud dutan mangujako kamu gabe Padita HKBP Resort Soposurung sai didongani de bata mahamu mangulahun ulauni asa marsangap goarna marhite pakobasyon muna diramoti jela di pargugui de bata mahamu mangulahun saluhut nai amin. Hamu ruas dohot parhalado HKBP Resort Soposurungon jako kamuma inata Padita Rini Hutajuluon gabi Padita HKBP Resort Soposurung
tangyakon jala urupi hamu manasida mangulahon resoton martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Raja jalanapuna ni huriyai mauliate marohanami tuho aidang di palwaso huriam so marparmahan nunga di paujakko paditarini huta julu gabi padita hagabi peresot sopo surungon asi maroham pargugui parsahalai jala parbisuhi manasida asapolin barita naulii di baritahon lehon hahipasod dohot haporseaon natugu dohot hiras ni roha mangaraduti sudeulaun di resot sopo surungon tupahima saluhut na niula nasida jala patubu mahatam na binaritahon nasida asa marparbui di ngulu ni huriam marhite-hite Tuhan Yesus Kristus mangido hami tuho. Amen. Dihita saluhutna amanami inanami saha mahita tu nama dokhata pasahatay mapartikyanot tu amanami padita jan siagian pasahaton hata partadingan. Oras madita saluna ka amanginang na di bagasan ari sadarion dina dipatupa huriata acara paborhaton do pangujakonon di tonga-tonga ni Huriana hakabipe resok soposurung parjolo tado mamauliate tu debata para siroha pardinggan basai alaboy tulus mardalan ulaon paborhaton dohot pangujakonon paujakon padita hakabipe resot soposurung na hupar sangapihami amang preses na hupar sangapihami amang padita same siahan dot keluarga na hupar sangapihami dison kakak nami padita Rini rabdot keluarga songoninang saluhut naka namarholong ni roha di hami di bagasan tikyo naka manginang pasatami ma hata partadingan hata mauliate tu saluhut parhalado hakabipi soposurung songoninang parhalado hakabipi Sibodiala dohot parhalado hakabipi resot soposurung songoninang kaguru-guru sekolah minggu nang aka lembaga-lembaga kur remaja na posobulung na boy hita na sailaon bekerja sama di tonga-tonga ni aka ulaon pakubasyon di Huriana hakabipi soposurung ng Sibodiala alani kaamanginang tangyakok kamu mahami molotung nasailaon di bagasan molo adong aka hahurangan nami di aka parsaoran pakubasyon tangyakok kamu mahami asa di bagasan dame hami borhat tuinganan pakubasyon na baru di kantor pusat hakabipi jala di pasu-pasu tuhata nang akaulaon pakubasyon di Huriana hakabipi resot soposurung niuluhon ni inang padita Rini hutajulu mauliate manang pasatami tu panitia MBO dohot di bagasan na aka perangkat na tarlumubi ma di namar pardumuan tu pembangunan di so namang tinambunan na terus hulujai by John
ate ma amang boy dinggan mardalan sa utikyon na manghihot mauliate ma tu tim musik na siyan istitia KBP kanggiku dohot na siyan istigiha di saluhu na ka manginang mulutong adong aka nahumurang salpo kamu may siyan rohamuna ingot tamu ma akan nauli na dinggan dihami molo mardalani hamuan non tu tarutung jono dohami tinggal di Tangsi jono kator bupati bisi buy hitara marparsauran di rumah dinas ni HKBP alani naparpudi pasat tami napura tano-tano rangging marsiranggongan tung badata padaw-daw todita marsigonggoman sa disolo masa tubotean sa mahita mangulu sa tu panggabihan tu parhorasan tu pasu-pasu tu hatta horas madita saluna Mula tema dia mang siagia dok keluarga na mangihut patadahon hata patadahon sian inanami paditarini huta julu rap dok keluarga pasatay mapartikyanon. Horas madihita amang inang nahu parsanga pihami amang preses distrik Saplusada atau Bahasudutan amang marganda lubis dohot rombongan narosian distrik suang soni diang kinami padita marnala sibarani uluan ni HKBP Sibodiala suang soni nang sude parhalado na adong di resoton baik di HKBP Soposurung nang naro nasian pagaran HKBP Sibodiala nahu parsanga bihami amang same siahan dot inang suang sone amang inang preses nah dison suang sone nang mono kita akang name padita Nirwana Sumarsoid suang sone nang padita resort HKBP Soposurung ima amang padita Jans siagian rap dohot inang dohot keluarga suang soni matahe nang sudi ruas ni hulia na adong di HKBP Soposurung amang inang on mahami padita rini huda julu na mangalap kami ima amang manik jadi onom madadanak dilihod debata di hami ido gudang bu mau lihat tema di debata dua may bawa opak may buru na dohot rap dohot tami opak tongon syakangan nami di Minas baru selesai skripsi si nomor 2 nami ikut tinggal di Lampung ala tingkat 2 dobe di Itera ala nido on buruku si nomor baru nami si nomor 3 kalas sada SMP anakku nyon sino kalas 3 SD nyo kembar itu alana iteronom kalas sada SD ama nami inanami 2 tahun 3 bulan mahami tutu berhubas di HKBP Resort Agape Natar Lampung jala hobar tu SK nang ro ekosi ulahonon nami babida mahami tutu tuhuriat tahun HKBP Resort Soposurung amang inang tuturang palagudang sidohonon nami ala disona mahami tadi rap dohot tamuna songo dia holong ni rohamuna
tu amang padita jan siagian rak dohot keluarga bahu pangido hami songoni ma kolong ni roham na tu hami babulo boy ugodang ala tongon jonok do tarutung manang dia piano dia kapako basion nami akamang inang ulo tunga dong nahurang lobi unang pola buah mutu nesit ala jonok do ala ya kana uli ma buahamu taring tu parsaurata asalas rohani nasida alana molo nahurang do pobuamuna tu amang paditaon tok man nonuluna tok mauluna tabama pikiran na ala saya mangalu-alu hamu tu ibana alai mula kana uli do nadenggad do papotohono muna tu hala amangon lasma nang rohana akhirang yanggi anggosian angkatan memang anggi kurpe nasida aladi amang inang dang udang sidohonon nami rak makobasi mahita di tonga-tonga ni hurian itu hatta nahina holongan naon sailam tu majuna matutu huriaon ala tongor tutu di bagasan pembangunan anggiat di pasu-pasu debata huriaon asa tung sidung obar tolomoni rohana yang palauloin ne mana mandok kata dua mena dung perpisahan songoni mana boy pasat kami horas madihita Mula tema di inang padita baruta julu dek keluarga nama ngihut hata berhak do pertandingan sian ruas sare sopo surun tu amanami amaneni simbolun pasatai ma pertikianon Horas madihita salukna perjolo modok melatema tutuan perdenggam basai dialah di partikianon diari nauli diari nadengganon boy hita dope mangalaksanaon ima di ulau permingguata disalisa minggui sekaligus ma ima na bisa sambut ni pimpinan Huria HKBP Resok Soposurung. Jadi tu inang padita Buru Tajulu selamat datang mainang di HKBP Resok Soposurung. Ima sebagai pimpinan di Gereja Huria HKBP Soposurungon. Molo di Huriaon lebih hurang 300 kakak mainang di ruasana. Jadi berbagai macam karakter dunia non alai berbagai macam pemikiran. Jadi alai mengutamakan kebersamaan dobenyan untuk melaksanakan program-program pembangunan di AKBP Soposurungun. Terlebih ma inang na sonarion sedang berjalan ima program nala MBO, program pembangunan MBO ima mamiakon batu ojan kemungkinan di mulodang salah di tahun 2026 ma atau emang programna sayang giak ma boy merdalan dengan di kepemimpinan muna boy membawa pembaruan di AKBP Soposurung langsung ini dia mang pedita siagian selama menempati tempat tugas baru ma di amang lebih kurang 2 tahun ma amang na gabe pimpinan di gereja KBP Resok Soposurungon molope adong na hurang lebih sian hami akar ruas do tingkah laku do pembayanan mangido ma di hami sian nama wakil ruas sayang giak mamu dengan di namang ulaun aka ulau muna di tempat nabarui songone ma hata singkat sianiba ba moleate ma dihita salukna mula tema dia mang simbolon na mangihut ala lumayad daw do HKBP Agape Natarod di ujung ni Pulau Sumatera
jadi tu keluarga ni inang padita rini ma hupasahat tami madok hata borhak do pajak konon ima inanami Opu Theodora huta julu boru huta pea. Jadi mulai ati mari tuata, mulai ati manang di tanah saluna. Ima tutu nang buita marai pason di bagasan tikion. Na persangap kami dihamu amang pendita nami pareses distrik Sapusada Toba amang M Lubis Swaksoni pendita Jan Siagian Swaksoni dihamu pendita R Boru Tajulu Swaksoni ma peralado ni Huria HKBP Sopo Surungon ima tutu partikianon namang uzakon dok pahuraton pendita ni Sopo Surungon boleh siap kami medok tuhamuna inak pendita R Boru Tajulu selamat ma di HKBP Sopo Surungon di nomor tugas samunison Swaksoni nang dihamuna ama pendita Jan Siagian nama di Power tu jadi sekretaris biro personal ya tinakin ngate mulai tema selama menjalani ma songoni ma nawi pasat tami di hamuna manginang mulai tema di tuhata mulai tema nang disalu nila butima Mulai tema di amang huta julu dora temang namang ihut pasahaton cendramata mado los mado hata sian perhala do saresok sopo surung molo sian pribadi dohot aka sian seksi do akan amar holong ni roha anom madung pasahat hata bimbingan amang pareses tapasaha ma jadi denggak ma tadada ma aka sakutahian asa tapasaha tu amang padita siagian anon dung sidung amang pareses madok hata tu pasahat tami ma tu amang situa lalo si majutak lau madok hata didongani parhalado resort manasida di pasahat ma cendramata tu amang siagian tu jolo mara amang siagian ya tujuh lo make keluarga ni amang siagian pasat tami matu amang situasi majutak sana mahal amang di sombah kita sudah amanami nanami perhalado suang songoni nang nasian sibodiala boha kamang sisa dahata mahita tahe mauliate ma di tuhata maulate nang di perminggota di bagasan tikyon na hormati kami amang pareses amang pendeta Lubis pareses distrik Sapulsada suang soni dogo sude rombongan nasian distrik Sapulsada na hormati kami inang pendeta Boru Huta Julu doko sude keluarga na hormati kami amang pendeta Jan Siagian dohot keluarga suang songonima di sude hamu amanami nanami hita salugut na ruas menutup pehamin waeng pasahaton hataon sian parhalado hata ni sude hita ruas monak kamang akainang jala songon mana baitik ting nakin duksi pulan non acara tahun rapak dohita pabor haton dohot bajakon amang dohot inang pendeta di lantai sada jala tapatupa do si marsi panganu nala kadarnya alai utusan menonak kamang kainang sudima rombongan ni halak amang pendeta nasian distrik Sapulsada sudima rombongan ni halak inang pendeta Huta Julu suang soni dogo sudiman non rombongan keluarga ni amang pendeta Jan Siagian jala 55 halak manon hita sian lembaga suang soni dohot sian guru sekolah minggu
suang-suang ni nang dohot remaja napo sebulung suang-suang ni nang dohot sudi parhalado dohot keluarga iman non rapak kita jala di siman no tapatupa aka madohata na uli hata na dinggan lau parborhato namang pendeta dohot majakon inang pendeta Boruhuta Julu di HKBP Sopo Surungon song lima buah-buah nami di hamu amang pendeta siagian parjulu matu hamu hupasat hami hata nami maselas dorohan nami amang di parsaurata na hurang lebih 2 tahunon tuku berek kami do memang betul-betul posodo pihamu diakka pemikiran nama saya luar biasa energik sehingga boy do nasi dipikiran mikian gudang na berubah ala ni gagasan dot program ni amang sangat luar biasa do hamu amang dianggap kami sebagai pendeta sebagai uluan di resort HKBP Sopo Surungon jala ditikion nang borhat mahamu tutu dapat tugas naik paru jalope pasti akan semakin gudang do tanggung jawab do tugasmu terlumubi di kantor pusat sekretaris biro personalia si dono nami tuh hamu amang selamat menjalankan tugas naik paru selamat menjalankan tanggung jawab nama saya balga kami sudah ruas na tininggal homuna di son menutup pe merasa satu kikir doh rasa kami ala kurang lebih do pe 2 tahun ala tu peningkatan yak kagerejo mudo hamu amang tang yang nami tok tong madongani hamuna dohot keluarga asang giat lam taba hipas jala taba aka gagasan-gagasan nadingkan buse secara umum di HKBP seluruh dunia ala hamuna yang di biro personalia ini mencakup HKBP seluruh dunia dakkola di HKBP Sopo Surung be alania mang diparbisi Tuhan dilongani Tuhan mahamu bangula-ula muna lam tu denggana lam tu sikok na bangula muamang jala molutuk penwaing getung do pesude termasuk manaing buah tangan muna di HKBP Sopo Surungon tok-tok dohai bangido paniromu amang Tuhan ala jonok don waing tarutung tu baligi naroha dang pola salah mulo roha museli sehali bamulu boy rapak marminggu kita dinggas songonon alai di hari-hari holang piamang mulu tungarung tikimuna boy dope pasik kopon ulau tahun jala rencana tamang di tahun 2026 songonok ta program bersama adalah tahun yang kita rencanakan mengucapkan batu jahan ombanian negabi boy tong uru pambu hami amang mangalian lakka paniroyon mangalian lakka semangat tuh kami asang dia busik koban non amang embiotai dohot pangopoyon di tahun 2026 pos dorohan kami di siamang liano muda pikiran muna dohot akka gugo muda pimangurupi kami di son imay narohan kami amang hatas yak kami tuh hamuna jala tuinang pendeta rini Boruhuta Julu dohot amang manik dohot sudi keluarga udok kami amang inang tuhamu selamat datang di HKBP Resort Sopo Surung maselas dorohan kami anahuber kami hamupe di umur menurut kami masih muda juga pos dorohan kami hamupe lebih energik pasik kopon ala tong dobe memang gudang dobe si benahata di son amang dot inang jala kami pe siap mengikuti akka sungo dia manon arah hamuna petunjuk muna tu kami akka dong hamuna parkaladu di son naradido kami amang dot inang rapak kita karijo jala karuas tope boy dohono nakaruas na burju don inang pos rohatta dakyado peruas tahun lepas tangan dia ka program terlumu bina pinasa ni amang pendeta Jans na salilingon dakyado ruas lepas tangan selalu siap mendukung alani pos dorohan kami tuala inang penon lebih hebat debe muse akka dukungan ni ruas tahun la pasik kopon terlumu di rencanata di program ta ima MBO di tahun 2026 alani nang modotuk penwaing cepek do pekahata nami songon madokon hata selamat datang tuhamuna budi pe muse ditekan engro diak kaulota siganopari budi pe gudang kita diskusi budi pe gudang kita ka menusun program-program selanjutnya lapasi kopon huriatan
Iman rohanami hata nami Tuhamu nainang. Alan itu amang pendeta jan sekian. Mudotuk pe amang adong cendramata hupasata mi Tuhamuna dak sedia amang nabui upatu pahami di patupa resot tahun. Alehatanion amang asa si titik basikopa hudong les nuruma. Otik sesadia non nabui upatu pahami. Segudang nama pinasuna. Asana purat tano-tano marangking masih ranggongan. Nak ibadat pada udao aleng gotot dita toktong ma masih gonggoman. Tapasahat mah. Ya. Iya. Iya. Ya, pasahat mamang. Las marohamu mamang, inang dosi Bram ya, Bram sehat-sehat. Ya. Jadi songo pasat nuluson, opasatay maratu amang sigotang. Upasatay malusot tuha mo amang asa songo nai masong si tua-tua. Sa ni sulu masaha matubotayan. Upasatay maulos na gadyang si toro rabot tuha muna. Sahat mahamu tu panggabian, sahat tu parwarasan jala toktong marilongan ni Tuhan. Pasata mo amang. Horas madi hitamang, horas madi tainang. So ni ma atas kami perhaladan mulai deh. Mula tema di parhalado nami, boy marahut tuhudulan hita sudenang. Pasatami ma partikian tu amang pareses pasaton bimbingan, laos mangarademan non parageda manguluhon pasahaton parbueni holok tatu padita naporhat. Horas madi hita salut na. Nunga margajang tutuak kacara tahun alai sautik nai mau pasahat kami di bagasan prosesnya kamutasi sisongonon pasti ada kesan dan pesan jadi dunakin nahutangi kami pertama naung tabigi kap kesan tupad dita tapan dita jans sekaligus menjadi pesan mai nang pinang rini artina dang di Palowas menang di Pasubu debata hurianai somar parmahan iduna nang dohonolna jadi hamisian distrik dumobi di inanami padita rini hutajulu rakmah hita di distrik koninang selamat datang di distrik Toba Hasudutan jala nadiari Kamis nasalpu marapuk do MPSD laho mamilit akka kabit nadong di distrikon ala dangarong do terpilih dia katikina salpu jala mulaksala salah satu hamu terpilih do tong kabit di distrik tahun ba bersinergi mahita inang hamu di resoton kami distrik balas do mahamu mangurupi distrik tak anggiat boy sudiak kaulaun di distrik tahun secara khusus di resoton boy mardala do denggan selamat datang manang di Pak Manik na mendampingi inata jala babotoh matu hitak ka amanginang berbeda do padita bawa do padita buru mulu dia ka pemahaman secara umum do kan alian go ditanggung jawab sarupa do padita bawa do padita buru dia katanggung jawab ulaun alani margogo mamang Manik mendampingi inang sebagai uluan di resoton jala pos rohanami di hamu sudiak kamanginang ruas ni huriatta nadong di resort sopo surungon boy majakon nasida di bagasan roha naukap nirauk ni holong ni tuhatta manguduti ulaun ni padita jans di huriat tahun songoni ma di angginami padita jans dot keluarga inang selamat manguduti ulaun di Pakubasun baru sebagai sekretaris biro personalia di hamiak ka napul timer pasti dosai marpanukun apalagi nung ngaliling di sadainganan ba tu dia mapidah jadi salah satu adalah sekretaris si sukunon itu tong aliboton nasida do tu dia tempat ton sudiak ka napul timer di sadoha kabibi ala nasida do sekretaris ay boton na dui nomor 3 suratna tanggal 3 diterbitkan nah ditandatangani manang nadang jadi salah satunya adalah ulaun nipat di Tajans margogo madamang lau mangudutiak ka ulau tai di personalia HKBP song ni manang inang
di tengah-tengah ni pendampingan tu amata pandidata. Jadi sahalinai mau lihat tema di Tuhan hingga sudah mardalan aka ulau tahun. Jadi istilahna bahasa halinai dohonon nami muladong rupani mutasi adong do air mata jala ihu de muset cendra mata. Mengasaha penakinin manasungod di pinipisa ni huriat tay bahalas sumayang gia. Songoni mahata arahan nami tu hita saluhna margogoma parhalado ni huriat taon laho mangurupi padita rini laho mangulaw-ulaw ni tuhata di resoton. Songoni mahata nami horas madihita. Marede mahita sian buku ede nomor 807 laos di somma tapasahat parbuelas ni rohata maka muliateon pakobasion ni padita siagian nasay laon diaturhon parhalado ma parrona tujolo tapasahat ma marhite amplop naung di pasahat tuita sangkutna.
maliat tu debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, si lehon-lehon na dinggan, duhot na sa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami, pilian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasayang hami pilianon. Pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaon, say saut malomo ni roham, di Banua to ngaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, se sama dosa nami, songon panesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangalan. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama. Disodakon Tuhan debatama bohina tu. Jala asima rohana midam. Didopakon Tuhan debatama bohina tu. Jala dipasaurhon madamena tu todem. Oras madita salutna. Di Jolo Majongjong inang padita dot keluarga. Ditajan sudut keluarga rumah kaluas tamat jalan
Selasa. Oke.